cuag tus nkauj mab, zoo nkauj tsis cuag nkauj Hmoob Nyab Laj. Nyob zoo na cov phooj ywg na, nyob zoo tsaus ntuj hnub tim 14 lub 7 hli ntuj nyob rau Nyab Laj qaum teb xeev Nim Npias Fum na. Kuv tawm los hmo no yuav tawm los ua tsaug rau tsoom phooj tsoom ywg cov niam cov txiv leej hlob tus yau tus laus tus hluas thiab cov phooj ywg. Wb tuaj nyob rau tsev tshuaj xeev Nim Npias Fum tau plaub hnub rau hnub no txwm nkaus rau hmo no yog hmo tim 14, wb tuaj hnub xiab 10 na, lub 7 hli ntuj nyob rau Nyab Laj qaum teb xeev Nim Npias Fum yog. Kuv tawm los no tsis muaj lus dab tsi ntau na, yuav los tham txog thiab los ua tsaug rau cov phooj ywg cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij uas nej muaj lub siab dawb siab zoo. Tsis tas li ntawd wb tuaj nyob rau hauv no lawm nej kuj pab tau nyiaj tau txiaj, pab dej siab xa mov xa txiv 100 tsav yam, xa nyuag khoom noj khoom haus nyuag ub nyuag no rau wb tau noj nyob rau tsev tshuaj thiab. Es thov tus Tswv foom koob hmoov rau nej na, thov Tswv Ntuj foom koob hmoov rau nej nrog nraim nej nyob. Nej muab ib rau wb lawm kom nej khwv tau 10 na, nej muab me los kom khwv tau ntau. Ua txhua tsav txhua yam kom raws lub siab xav thiab lub siab ntshaw na. Tuaj nyob rau hauv no mas kho siab tiag tiag na, lub neej nyob hauv no. Leej twg tsis tau tuaj nyob ces yeej tsis paub li na. Tsis tau tuaj nyob tsis paub, leej twg tuaj nyob hauv no ces thiaj paub na. Tuaj nyob tau ob peb hnub no yuag tag li lawm. Tuaj nyob tau plaub hmo no xwb kuj poob xya lus nkaus na. Tuaj nyob tau plaub hmo no xwb poob xya lus nkaus, ntxaug tag li. Ntxaug tag hwj txwv ntev tag tshaj plaws li. Cov phooj ywg leej twg muaj sij hawm no tuaj saib wb nyob rau tsev xeev Nim Npias Fum no na. Tseem tsis tau tawm Hoo Maum os, tuaj nyob rau Hoo Maum xeev Nim Npias na, tsis tau tawm os. Es qhov no tsuas los ua tsaug thiab qhia rau nej tsoom niam tsoom txiv hais tias hnub no ib nyuag khaj zog thiab kheev zog coj kuv tus niam tsev tuaj kho rau hauv no na. Ces hnub no kheev zog thiab khaj zog nyob tau zog lawm. Tab sis tsis tau paub tias hnub twg yuav tawm na, yog nej leej twg muaj siab xav tuaj saib wb hauv tsev xeev Nim Npias Fum no ces tuaj, wb kho mob nyob tsev xeev Nim Npias Fum no na. Es tsuas yog los tham li ntawd me me qhia rau nej cov niam cov txiv xwb, peb coob coob ntshu ntshu los thov nej zam lub txim pub na. Es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus.